Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego, y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí, es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio, y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar, y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira. No la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente. No porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego, y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra, no reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho, y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala, la noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí, es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio, y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia, hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme, una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler, los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca, pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego, y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra, no reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí. Hay un momento del día en el que el mundo
se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí, es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio, y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul. Pienso
en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo, una quietud tan pura
que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche, en cambio,
nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo, ese azul invisible
que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente. No porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca, pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo te apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme, una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente. No porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio. No la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra, no reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo te apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello. Es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar. No hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler, los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente. No porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra, no reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí, es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio, y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme, una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que ya no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca, pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego, y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme, una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho, y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala, la noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme, una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules. No el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente. No porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable, todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho, y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala, la noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí, es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio, y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego, y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra, no reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo te apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí. Es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio. Y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia. Hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello, es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme, una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar, no hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que yo no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler. Los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca. Pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente. No porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego, y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.
Hay un momento del día en el que el mundo se apaga sin avisar, no del todo, no de golpe, solo empieza a bajar el volumen, como si alguien girara lentamente una ruleta invisible. Las voces se diluyen, los pasos se distancian, los relojes parecen dudar antes de marcar el siguiente segundo. Y entonces llega el azul. No entra exactamente, se posa. Empieza en los bordes, en los marcos de las ventanas, en las sombras que se estiran sobre las paredes. Poco a poco lo cubre todo y de pronto, sin saber cómo, estás dentro de él. Es un azul que no enfría, sino que te acuna. Tiene algo de manta tibia, de respiración compartida. Afuera, el mundo se reordena. Las luces que permanecen encendidas parecen más pequeñas, más frágiles, como si comprendieran su lugar dentro de algo mayor. Dentro, el aire huele a descanso, a página en blanco, y por primera vez en el día, el silencio no pesa, sostiene. Pienso que quizá esta sea la verdadera forma del descanso, no dormir, sino volver a habitar el propio cuerpo con calma, dejar que todo lo que ha estado disperso durante el día, las ideas, los gestos, las conversaciones, los ruidos, encuentre su sitio sin que yo tenga que empujarlo. El azul lo hace por mí, es un orden natural. La noche no pregunta, no exige, solo ofrece espacio, y en ese espacio, de repente, las cosas encajan. Los pensamientos se vuelven más lentos, como si también tuvieran sueño. Las preocupaciones del día se desarman, pierden sus aristas y se vuelven inocuas. Todo lo que era urgente ya no lo parece tanto bajo esta luz. Hay algo profundamente humano en esa rendición, como si el cuerpo recordara un idioma antiguo que solo se habla cuando oscurece, como una lengua hecha de pausas, de respiraciones largas, de silencios que no incomodan. A veces me pregunto si no será el azul quien nos enseña a parar, no por cansancio, sino por sabiduría, porque hay un punto en el que hacer deja de tener sentido y solo queda ser. Y en ese punto siempre hay azul.
Pienso en todas las veces que he mirado el cielo nocturno sin realmente mirarlo. Uno levanta la vista buscando estrellas, pero lo que está ahí, sosteniéndolas, en ese fondo inmenso, casi líquido, que parece infinito y sin embargo cabe entero en una ventana. Quizá lo que más nos calma no sea lo que brilla, sino lo que permanece detrás. El azul de la noche no impresiona, no necesita hacerlo, no pide atención, la recibe en silencio. Tiene la humildad de lo esencial, de lo que simplemente existe porque debe existir. Y yo, aquí, envuelta en su quietud, siento que todo lo demás, las prisas, los planes, incluso las palabras, eran solo ruido. El azul no borra, limpia y deja lo justo, la respiración, el pulso, la conciencia de estar viva. Y por un instante eso basta. Hay algo que ocurre cuando todo se detiene. Los pensamientos empiezan a tener eco. Durante el día se amontonan, se empujan unos a otros en una carrera sin dirección, pero de noche se vuelven más lentos, más redondos. Algunos incluso se disuelven antes de formarse del todo, como si entendieran que no hacen falta. Quizá la calma no sea ausencia, sino espacio entre las cosas. El azul parece saberlo, no llena, deja respirar. Y en ese espacio, de pronto, surgen pequeñas verdades que durante el día pasaron inadvertidas. Ese gesto amable de alguien, el sabor exacto del café de la mañana, la forma en que una canción acompañó un pensamiento triste sin que yo se lo pidiera. Es curioso cómo el silencio revela lo que el ruido esconde. El azul no dice nada, pero lo muestra todo. A veces me da la sensación de que el mundo entero durante el día se cubre de capas, luces, sonidos, palabras, distracciones, y que solo cuando cae la noche esas capas se van levantando una a una hasta dejar al descubierto lo que siempre estuvo ahí. Y debajo de todo no hay nada extraordinario, solo la vida en su versión más simple, el aire entrando y saliendo, el corazón latiendo sin que yo tenga que recordárselo.
una quietud tan pura que me da un poco de miedo al principio, como si algo en nosotros sospechara que en el fondo no necesitamos tanto. El azul me enseña a mirar distinto, no con otros ojos, sino con una especie de atención tranquila que no busca nada. Las sombras no asustan, los rincones parecen tener profundidad propia, hasta el sonido del reloj adquiere una textura nueva. Ya no marca el paso del tiempo, sino que acompasa la respiración del mundo. En noches así, entiendo por qué la oscuridad nunca me pareció del todo oscura. Tiene matices, transparencias, como si bajo cada capa hubiera un reflejo distinto. El azul se mezcla con el negro, pero no desaparece. Se queda ahí, fiel, sosteniendo lo invisible. Y yo, dentro de ese azul, empiezo a recordar quién soy cuando nadie me mira, no la versión que produce, que responde, que aparenta tener control, sino la que simplemente está, la que escucha el silencio sin miedo, la que no necesita entender para sentirse en paz. Esa parte mía que parece dormir durante el día y despertar solo cuando la luz baja. Quizá por eso el azul me resulta tan relajante. No es una emoción explosiva, ni un destello. Es constancia, es presencia suave, casi tímida, pero firme. Una mano invisible que se posa sobre el hombro y dice sin palabras, ya puedes descansar. No hace falta sostenerlo todo esta noche. Y en ese gesto invisible algo se afloja dentro. El cuerpo suelta tensiones que ni sabía que guardaba. Los pensamientos dejan de chocar, se alinean como hojas que flotan sobre un río tranquilo. Siento que podría quedarme así horas, respirando, sin hacer nada, y que eso, nada más que eso, ya sería suficiente. El azul se convierte en una especie de cobijo mental, un lugar al que vuelvo incluso con los ojos abiertos. No hace falta cerrar las persianas ni apagar las luces. Basta con bajar el ritmo. El mundo no se detiene, pero yo sí puedo hacerlo por un instante. Pienso en cómo el día siempre nos empuja hacia afuera, hacia lo visible, hacia lo que se mide. La noche
en cambio, nos devuelve hacia adentro, hacia lo que simplemente se siente. Y quizá ese sea su secreto. No nos apaga, nos recuerda que también somos silencio. Hay un instante en mitad de la noche en que todo se vuelve tan quieto que parece que el mundo respira contigo. No sabes si es el silencio el que se ha expandido o si eres tú quien se ha vuelto parte de él. El azul ya no está fuera, está dentro. Lo noto detrás de los párpados, como una luz líquida que no ilumina, pero acompaña. Es un color que no exige atención, simplemente está, como un pensamiento antiguo que el cuerpo recuerda sin palabras, y me doy cuenta de que en realidad llevo este azul conmigo desde siempre, solo que durante el día se disfraza de otras cosas, de calma aparente, de cansancio, de deseo de parar, pero en el fondo es lo mismo, una llamada hacia el silencio. Empiezo a entender que el refugio no es un lugar, sino un estado. Uno no se refugia en la noche, uno se refugia como la noche, es decir, deja de luchar, deja de necesitar una forma, una explicación, una dirección. Solo existe, igual que el cielo, existe sin preguntarse por qué. Hay una dulzura inmensa en ese abandono, una especie de confianza primitiva, como si algo en mí supiera que mientras todo duerme, alguien o algo vela. No sé si es fe, memoria o simple biología. Solo sé que me calma y que en esa calma el mundo parece ordenarse sin que yo tenga que intervenir. El azul lo abarca todo, lo real y lo imaginado, los pensamientos que no dije, los pensamientos que no dije, las emociones que no tuvieron nombre, los recuerdos que a veces vuelven sin motivo, pero no los juzga, no decide si son bonitos o tristes, si valen la pena o no, los deja flotar, como si dijera, todo esto también eres tú. Y yo asiento en silencio, porque quizá eso era lo que me hacía falta, no entenderme, sino aceptarme, sin urgencias, sin expectativas. Cuando miro el techo,
ese azul invisible que ahora siento más que veo, me doy cuenta de que ya no hay dentro ni fuera, todo se funde. Yo soy el cuarto, el aire, el murmullo lejano de los coches, el zumbido eléctrico que sostiene la noche. Nada me separa del resto, nada me invade tampoco. Es una frontera tan tenue que casi parece cariño. Me gusta pensar que la noche tiene ese don, volver porosas las cosas, disolver los límites, permitir que uno se mezcle un poco con el todo. Tal vez por eso el azul nunca cansa, porque no encierra, expande. Y en esa expansión algo profundo se acomoda. Hay un momento en que hasta la memoria se vuelve ligera. Los días pasados dejan de doler, los futuros dejan de pesar. Todo queda suspendido en una claridad silenciosa, como si el tiempo también se hubiese tendido a descansar. Y en medio de esa pausa infinita, algo dentro de mí susurra. Así es como debería sentirse la vida cuando no duele. El pensamiento me sorprende, no por su contenido, sino por su tono, tranquilo, limpio, sin prisa, como si viniera del propio azul. Y tal vez sí, tal vez esta calma no sea mía, sino prestada, una herencia antigua del universo, recordándome que no necesito comprender para estar en paz. El cuerpo se relaja, la respiración se hace más profunda y mientras todo se queda quieto, me doy cuenta de que el azul no es un color, es una forma de escuchar, una escucha hacia afuera, sí, pero también hacia adentro, una manera de decir, estoy aquí y está bien. Hay noches en las que el azul no solo cubre el presente, rescata el pasado, como si su calma extendiera una mano silenciosa y tocara con delicadeza los recuerdos que quedaron fuera de lugar, no para corregirlos, sino para suavizarlos. Pienso en todas las cosas que alguna vez me dolieron y que ahora, bajo esta luz, parecen simples marcas en la arena. El azul no borra, pero vuelve todo más blando, más respirable. Hasta las despedidas pierden filo, hasta las palabras no dichas suenan menos pesadas en la memoria.
Es curioso cómo la noche se comporta como una especie de archivo emocional. Durante el día no hay espacio para recordar, pero cuando el ruido se apaga, el pasado empieza a salir a caminar, no con nostalgia, sino con un aire casi doméstico, como si los recuerdos vinieran a sentarse conmigo un rato antes de dormir. El azul los recibe sin hacer preguntas, y ellos, por fin, dejan de ser fantasmas, porque cuando se los mira sin miedo, los recuerdos se vuelven otra cosa, se vuelven textura, pequeñas piezas que encajan en un mosaico que solo se ve desde lejos. Me doy cuenta de que a veces no recordamos los hechos, sino los colores que los acompañaron. Un amanecer naranja, una tarde verde, una habitación blanca, pero la mayoría de las memorias tranquilas son azules, no el azul exacto del cielo o del mar, sino ese que tiñe las cosas cuando la mente ya no necesita defenderse. Quizá por eso, cuando pienso en los momentos en que de verdad estuve en paz, los imagino en tonos de noche. Un paseo sin destino, una conversación que no buscaba conclusiones, una mirada compartida donde el tiempo se detuvo. No eran grandes instantes ni finales de película, solo pequeñas pausas dentro del ruido. Pero el alma, que es más sabia que la memoria, las guardó igual. El azul tiene esa virtud, hace sitio, donde el día es acumulación, la noche es limpieza, y mientras más oscuro se vuelve el cielo, más clara se vuelve la mente, no porque las cosas cambien, sino porque dejan de gritar. A veces me pregunto si la serenidad no será simplemente eso, un tipo de silencio interior donde el pasado, el presente y el futuro dejan de competir por atención, un lugar donde cada cosa sabe cuándo hablar y cuándo callar, y en ese orden invisible todo parece encajar. Cierro los ojos y pienso en todas las personas que sin saberlo me dejaron un pedazo de azul, una frase amable, una sonrisa de paso, una presencia que me sostuvo sin decir nada. Cada una de ellas sigue ahí, como luces pequeñas, flotando dentro del mismo tono. Y siento gratitud, una gratitud sin destinatario, casi anónima, que se expande sola
sin nombre, sin historia. Quizá esa sea la verdadera función del azul, recordarnos que no estamos solos, que hay hilos invisibles que siguen vibrando, aunque ya no sepamos quién los tendió, que incluso el silencio está lleno de compañía, que el pensamiento me atraviesa con ternura y por un instante siento que el azul no solo me rodea, me entiende, no con palabras, sino con esa comprensión muda que solo tienen las cosas eternas. Afuera, el cielo se ha vuelto un espejo. Las luces de la ciudad tiemblan sobre su superficie y todo parece respirar al mismo ritmo. Me quedo mirando un punto cualquiera, sin pensar en nada, y me doy cuenta de que no necesito hacerlo, porque todo lo importante ya está dicho, solo que en otro idioma, el idioma del color, del silencio, del sosiego. Y el azul, como un traductor paciente, me enseña a escucharlo. El tiempo, de noche, parece tener otra forma. Durante el día, avanza en línea recta, empujándonos siempre hacia adelante, sin pausa. Pero en la oscuridad, bajo el azul profundo, se curva y no corre, flota. Y en esa flotación hay una ternura extraña, una especie de perdón silencioso hacia todo lo que no alcanzamos a hacer. Las horas ya no se miden, se sienten. No importan los minutos ni las listas pendientes. Solo esta duración blanda que se estira y se encoge como una respiración. El tiempo deja de ser un tirano y se vuelve compañero. Y por un rato somos simplemente seres que laten, que descansan, que existen sin meta. El azul lo sabe. Por eso su calma no es pasiva, es sabiduría. Es el ritmo original del mundo, antes de que inventáramos los relojes. Un pulso lento, casi vegetal, que sigue ahí, incluso cuando todo lo demás se detiene. A veces me pregunto si el universo, cuando nació, ya era azul, no por color, sino por cualidad, por esa sensación de expansión suave, de movimiento sin urgencia, de equilibrio entre el vacío y la posibilidad. Quizá el azul sea el eco de aquel principio, la vibración más antigua
que todavía recordamos en el cuerpo. Pienso en cómo el día nos separa de las cosas, nos empuja a clasificarlas. Esto es trabajo, esto es descanso, esto importa, esto no. Pero la noche las vuelve a unir, las mezcla, las deja convivir sin jerarquías. Y en ese desorden amable todo parece tener sentido. Hasta lo que dolía se acomoda en su sitio, como una piedra más en el cauce del río. El azul no cambia lo que fue, lo integra. No reescribe la historia, solo le da coherencia. Y en esa coherencia silenciosa encuentro algo parecido a la fe, no una fe religiosa, ni siquiera racional, una fe en el tejido invisible que sostiene las cosas, en el equilibrio que a veces se nos escapa, pero siempre está ahí, trabajando bajo la superficie. La noche me enseña a confiar, no porque prometa respuestas, sino porque demuestra que todo continúa, incluso cuando no lo vemos. El sol se ha escondido, pero sigue existiendo. La ciudad duerme, pero sigue respirando. Yo cierro los ojos y sin embargo sigo aquí, sostenida por algo que no necesita mi atención para funcionar. Quizá la serenidad consista en eso, en dejar de supervisar al mundo, en permitir que el orden ocurra solo. Y el azul lo hace todo el tiempo. No dirige, no empuja, simplemente está. Y en su estar las cosas se alinean. Y cuando lo pienso así, entiendo por qué esta calma me resulta tan honda, porque el azul no imita la paz, es la paz, la que no depende de las circunstancias, la que no se pierde con un mal día, ni se conquista con un logro, la que simplemente existe como un fondo constante sobre el que se proyecta todo lo demás. La miro o la siento, ya no sé cuál, y comprendo que en realidad la vida no necesita tanto análisis, que quizá lo único que nos pide es atención, atención a lo que se mueve despacio, a lo que casi no hace ruido, a lo que parece no pasar, porque ahí, en lo aparentemente inmóvil, es donde las cosas verdaderamente se ordenan. El azul, entonces, no es un color que observa el mundo, es el mundo observándose a sí mismo, un espejo sin forma, un intervalo entre pensamientos, un recordatorio
de que no todo necesita nombre para ser real, y me descubro respirando más lento, más hondo. Ya no pienso tanto, solo escucho. Y lo que escucho no son palabras, es un zumbido leve, una vibración que podría ser el latido de la tierra o el mío. No hay diferencia. En esa indistinción todo se iguala. La noche, el cuerpo, el aire, el sonido de un coche lejano. Todo pertenece a la misma corriente azul que sigue moviéndose, sin detenerse, pero sin prisa. Y en esa continuidad perfecta siento por fin lo que buscaba desde el principio, no la calma, sino el permiso de ser. Hay un punto, ya cerca del amanecer, que el azul empieza a transformarse. No desaparece, se suaviza, como si supiera que su tarea está cumplida. El cielo se aclara, las cosas recuperan sus formas, los ruidos vuelven uno a uno, y sin embargo, algo dentro de mí permanece quieto, una quietud que ya no depende del color ni del momento, una calma que se ha instalado como si el azul hubiese encontrado un rincón donde quedarse. Me gusta pensar que no se va del todo, que simplemente cambia de sitio. Durante el día no lo veré en el cielo, pero lo sentiré bajo la piel, en esa forma tranquila de respirar cuando algo me altera, en ese segundo de silencio que separa una respuesta impulsiva de una palabra justa. El azul se vuelve hábito, un modo de estar, una memoria del silencio. El refugio ya no está afuera, me habita, y en esa conciencia hay una ternura nueva, porque entiendo que la calma no era un lugar al que llegar, sino un espacio que se abre cuando dejo de resistirme. El azul me lo enseñó con paciencia. No hacía falta huir del ruido, bastaba con no confundirlo con mi voz. Recuerdo la primera sensación al inicio de la noche, ese instante en que todo se apaga y uno siente que el mundo se encoge. Ahora sé que no se encogía, me abrazaba. El silencio no era vacío, eran brazos. El azul no era soledad, era compañía. Tal vez eso sea madurar, descubrir que muchas de las cosas que temíamos solo querían cuidarnos.
la oscuridad, el silencio, la lentitud, todas ellas nombres distintos para un mismo gesto. Detente, que todo está bien. Miro por la ventana. El horizonte empieza a encenderse con una línea tenue, casi blanca, pero aún hay restos de azul en los tejados, en las sombras, en la piel del día que llega. Me parece hermoso que no se marche de golpe, que se quede un poco más, como un amigo que se despide despacio, sin querer despertar a nadie. Y entonces entiendo algo que no tiene palabras, que el azul no es solo color, ni tiempo, ni emoción. Es la forma que tiene la existencia de recordarnos que incluso en movimiento hay descanso, que incluso en la incertidumbre hay orden, que incluso en la oscuridad hay ternura. Cierro los ojos un momento más, dejando que esa certeza respire. No necesito retenerla. Basta con saber que está, como el mar cuando no se ve, pero se oye al fondo, como una promesa sin urgencia, como un pulso tranquilo, constante. Y pienso que quizá cuando caiga la próxima noche, no buscaré el azul en el cielo, lo buscaré en mí, en esa parte silenciosa que aprendió a quedarse quieta sin sentirse sola, en ese rincón donde las cosas dejan de doler, porque por fin se les permite ser lo que son. Y entonces sonreiré, no porque todo esté bien, sino porque sabré que puedo sostener lo que venga, porque el refugio no se pierde, se convierte en casa. El azul, que ahora tiembla apenas sobre las cortinas, parece asentir, y su presencia, discreta y firme, me dice sin palabras lo que la mente tanto buscó entender, que la calma no llega desde fuera, que el silencio no es ausencia y que el color del descanso no se apaga al amanecer, simplemente cambia de forma. Y en ese instante, justo antes de abrir los ojos del todo, comprendo que la noche nunca se fue, solo se volvió parte de mí.